Tuni hin thusoh khat ana bol kit tau tin, chuchu ahi a le. Mulam Songphel lang ho, tuni chun firing ana um in, tuni firing ana umna chu lou chil lah ahi atiuvin. Na cha chu a le, firing ho ma chu VV ho toh kikapna cha chu VV ho chu backup dinga chena uva hi, NSCN-IM Tangkhul sepai ho hin ahin kap u hin. La kona chu hung boi pai pai hin, cha chu kikap tona chu sot tah ana um u hin. Chuban le, thusoh in kimu dan chun, asei dan chun, ngalchang thum hi kap lih um e tiuvin na, kipa thu ahin, kipa hoi tah ahin, tabang thu ho a kija a le. Ajeh chu eiho lang bou seh seh vangset thu a kija ji teng le, ilungchang ahilou le, akipun a ji in. Ahinla, chu ho chu eiho lang vang chu, athi amang chu kium pon hinla, akisukha khat vang chu um in hi, chong chu Pathen in adam dingin taona jui jing peh u tiuvin, chuban le gal kap ding ho jui jing peh u tiuvin. Gal hi akipan ahitan, gal hi sot a kipan ahitan, mu a, Lhangphong a kipat lou thu in, tun Lhangphong a kipan ahitan, amaho hi, Tangkhul NSCN-IM ho hi, Arambai Tenggol te hi toh kikhut jop hi, amaho hi toh thilbol di jouse hi abol khom uva, mi kap di ti hon amaho hi toh kitho uva, hita chu, khuhal di ti hon, Meitei te kitoh kitho uva, hitabang a chu eibol ahiuvin la, side na hon video ho kakoi tho ding ahi na. Hinla, video melse tah tah vang kakoi lou ding hin, video vang chu sound beng in changa kakoi ding hin, ajeh chu, sound um kit na le jo le boina thei thil hung um khan tin kati jeh a chu, background sound ho kakan suhthip di ti chu kan hetsah niuvin chuban le tua hi, ama, chilang khu itabang chan gei a hung kikap to ding ham kei vang kihe pon hinla thu kaphon jing lai tah hin, langa khu kiboina nasatah in um jing na kikap tona jong um jing nalai in chuban le amaho hi, tuni hoitah a suhtheng mong mong ding tiu hin na, samsa ho le VV ho hin amaho hin hoitah nosuh ding la pana chu, amaho mol a kikap to hi, mol a kikap to na uva kona lai a chu nosuh ding, amaho hi, ahithei chan a nolhah ding, nosuh, kap jam suh peh ding atiu hin tia, amaho nasatah a pan lau hin i chun guju dai noi, ju jong le, gam le nam huhdohna dinga hi samsa ho le VV ho nasatah a pan la nauva hi, eihon jong kitho theipi pen u chu imacha dang hi pon eiho kithopi pen chu taona i jui jing pen diu hi chipi, thupi pen hi in. Tua hi, Pathen jal in amaho hi, ichan ham khat vang chu anosuh u hitauvin na. Chuban le amaho hi, iti la hin bol kit ding ham kihe pon hin lung le. Tu tadi a hi kikap tona hin, kikap tona chelha jing ahi in, chuban le itabang dinmun hung toh nalai ding ham ti chu eihon ihetna imacha kinei lou hi in. Hichun, amaho ding pan thei pen chu, amaho dinga neh le chah a pang thei thei jong pang u tiuvin, chuban le, VV ho lang samsa ho dinga sum le pai ngai jong le, amaho ding kithopina pe jing u tiuvin, ajeh chu amaho eiho dinga thisan phal ngam a pang hiuvin, hichun amaho support thei pen chu imacha dang hi pon chu, i ki support to diu hin tin, chuban le amahon gal kap khom le, eihon itabanga i pan thei uvam, eihon itabanga amaho i backup thei ding hon, ti ho chu eihon mipi ho ahiuvin na, hijeh chun mipi hon jong tua ve leu chun, Tangkhul numei ho le, Bera Paibi ho, kona chu khu ve leu chun, amahon itabanga, anam gollhang ho ven thil abol teng le thi gal akap te sepai khatcha lutsah ji lou, lampi a teng uva thi le thi ti uva din puma tabanga pan hi a chu, amipi hon tabanga chu ipan ilah lou uva le jo teng le, ipi ham, thil hi hung boi kha ding um ahi jeh chun, sepai hung lut go jong nupi nunga kiti lou van, bon in kitho khom jiu tin, atin thei dan an ting un tin langa hi, amaho hithei chan a hi, samsa ho hin, ukeng ne ho kap chai sah tete, kap chai lol mo jong kiti poi jong le, nosuh jam suh tete ding ahi, amaho hi hoitah pa, i kithopi u ngai hi jeh chun, thudang hi phun di behseh um lou hi, na tulai hi, Mulam, Songphel lam khu ahi jeng in tulai, hot topic deu chu, hot topic lou deu deu vang hi iphun a jong le, iti ti diham, kana behseh pon hi chun, hot topic deu le kan update ji hin tin, video hong chu neocha cha koi thei thei hong chu kan koi tho ding hin chu hong chu ana ve peh un lang, update hung kit le kan update peh jeng ding hin kipa, tuni chun kipa um mong mong ahi in na, amaho lang, ngalchang thum ga thau chu, eia dinga kipa um mong mong, hijeh chun samsa ho le, VV ho chung kipana sangpen kahin phong in ahi, Nampi a dinga hi banga pan, nangho, na lau mipi ho dinga lungmon um hi, nangho jal a hi keiho hi bit kei uvin, nangho nom lou teng keiho ka bit pouve. Hijeh chun gam le nam ma dinga ha pan in hung pang uvin lang, chuban le dam thei un lang, hisel vang Pathen in na veng jing un tin, mabana na kithopi jing uvin tin ti chu tunia video chomcha khat a kahung houlim hin tin, ipi le phat dang kit dan update thei um le hung update jing peng katin, tunia ding hichan in chai tang kate, hijeh chun, cha chun ka seikhel ahilou le seival um a le kingaidam u tiuvin, phat dang kit dang le video min an kimuto tau de, hijong tunia dingin hichan hin chai tang in, nabon un damsel tauvin o guys.